Hmo no coj peb los saib ntawv zaj tshoob na. Ntawv zaj tshoob phau ntawv no lawv kuj tsim los tau ntau xyoo lawm na. Ntawm no yog kab tshoob kev kos, liag lig tus cag txuj, rhwv mws tus cag peev. Tuab kawg na, tuab nkaus peb nti no na. Tshoob, txhua yam tshoob nyob, tshoob poj nrauj, tshoob poj ntsuam, tshoob zawj, tshoob coj, tshoob nug, muaj txhua na hauv no na. Rau peb sawv daws saib na, saib tus lawv ua xyoo twg na. Kab tshoob kev kos, liag lig tus cag txuj, rhwv mws tus cag peev na. Nws muaj li peb saib no na, kwv tij na. Li peb saib no na. Muaj txhij muaj txhua, pib kiag, lawv ua xyoo lub 10 hli, hnub vas thib 10, lub 4 hlis ntuj xyoo 1989 na. Lawv nrhiav nrhiav lawv ua los xyoo ntawd lawm. Peb saib na, nyob rau ntawm no na, yog phiaj qhia zaj yom, phiaj qhia zaj no ces peb Nplog los hais xa la npas no yom, xa la npas. Ces feem ib ces yog kev cai qhaib ntxhais thiab sib tab puav pheej no yog feem ib. Nws los rau feem ob no ces nws yog piav txog tub tshoob tub kos tej feem xyuam hauj lwm, ces nws kuj muaj ntau na. Feem peb no yog tshoob zawj los yog tshoob phwb na. Ces yog los rau tshoob zawj tshoob phwb no yog ntau tas tas na. Nws muaj ntau nab tiag tiag na. Los rau feem plaub ces yog tshoob nug, tshoob nug. Tshoob nug no nws kuj muaj ntau kawg nkaus thiab na. Ces los mus rau tshoob coj, tshoob coj peb Hmoob tam sim no ces peb pheej ua yog tshoob coj lawm xwb na. Ces tshoob zawj tshoob phwb tej ntawd los peb tsis tshua ua lawm, peb Hmoob yav thaum ub thiaj ua, tab sis los rau tam sim no peb tsis ua lawm. Peb xuas lam peb yog tshoob coj xwb, tab sis tam sim no tej nom tej tswv lawv rov qab muaj kov maim tuaj khoob khoom peb lawm ces tom ntej no peb Hmoob yuav rov qab ua tshoob nug na, yuav ua tshoob zawj xwb, yuav nqis tsev hais lawm xwb, peb yuav tsis ua tshoob coj li niaj hnub no lawm. Vim cov laus ua tshoob coj no mas nws nyob rau peb poj cov niam coj ua xwb, ho txog rau sab kov maim no ces peb ua tsis tshua raug li kov maim lawm. Feem rau ces yog tshoob zij. Ces feem xya yog tshoob poj ntsuam. Ces feem yim yog tshoob poj nrauj los yog nkauj fa, nkauj thim. Feem cuaj yog kev txhaum txheej, kev cuam tshuam hauv tshoob kos. Ces nws muaj txog feem cuaj, ces yog Nplog mas hais txog phaj na, yog phaj thib ib phaj thib ob mus, tab sis lus Hmoob ces yog feem ib feem ob, ces mus txog cuaj phaj nkaus na. Ces tsom rau nej saib ua ntej na, ces kuv mam li muaj sij hawm, ces kuv mam li muab coj los nyeem rau peb sawv daws mloog na, hais tias lawv pib mus txog tom xaus, lawv tshoob poj nrauj ne ho yog ua li cas, tshoob poj ntsuam ne ho ua li cas, tshoob zawj, tshoob nug, tshoob phwb, los yog tshoob zij tshoob coj ne ho ua li cas. Ces kuv mam li muab nyeem rau peb sawv daws tau mloog. Kuj pom muaj kwv tij coob leej ntau tus lawv kuj ua zaj, lawv kuj ua phau ntawv, lawv kuj ua lawv daim duab rau. Tab sis kuv xav tias cov uas kwv tij sawv daws leej twg txawm ua tau los xav kom rau tus xib fwb xwb, vim rau qhov tias yus tsis yog tus xib fwb, yus kawm ntawm tus xib fwb twg los kuv xav kom rau tus xib fwb ntawd lub npe rau. hais tias kawm ntawm tus xib fwb no los, es rau tus xib fwb ntawd txhob hnov qab xib fwb tej txiaj ntsig na yom. Ib yam li yus mus kawm tom xib fwb los xwb, yus txawj lawm no ces yus cia muab coj los ua yus tug, coj los tso rau tej YouTube, Facebook hais tias yog yus li. Kuv xav kom peb txhob hnov qab peb tus xib fwb, peb kawm tau ntawm tus xib fwb twg los mas peb muab coj los tso hais tias yog tus xib fwb ntawd qhia peb. Kuv pom tus txiv ntxawm Pob Zeb nyob rau sab Xeev Khuam, kuv kuj xa nas xa num yawg kawg thiab na, kuv pom yawg tej zaj tshoob los yog txiv xaiv tej yawg tso ces yawg yeej hais tias o, yog yawg tus xib fwb pos tus kwv tij pos no qhia yawg, yawg thiaj li kawm thiaj li txawj, es thiaj coj los hais rau sawv daws. Ces kuv xav kom peb sawv daws ua li yawg. Yog tus xib fwb twg qhia peb los peb hais tias yog peb kawm tus xib fwb no los, xav kom peb ua ntawd txhob hnov qab peb tus xib fwb yom. Ua li tom ntej no na muaj sij hawm ces kuv mam li nyeem rau peb tau mloog na. Cov paub paub lawm mas lawv yeej paub lawm, thaj tshuav cov peb cov tub hluas txheej tshiab tam sim no ces yuav tsis muaj sij hawm mus kawm tej laus na yom. Ces yog peb muaj phau ntawv no ces peb coj los nyeem, peb coj los nyeem es thaum peb tau nyeem tau thiv CD tas lawm no ces peb mam li mus noog kiag ntawm cov laus hais tias ua li cas ua li cas no ces cov laus mam qhia kiag phwv tij kam tus ceem rau peb xwb ces thiaj li yuav sai. Yog peb tsis muaj phau ntawv no nyeem peb yuav cia li mus noog ntawm cov laus tuaj ces peb tsis tshua muaj sij hawm na yom. Thaum peb muaj sij hawm los tej laus tsis muaj lawm, thaum tej laus muaj sij hawm los peb ho tsis muaj lawm no na. Ces pib zawj tshoob yom, ces ob tug niam nug txiv nug, ces kuv yuav muab, kuv muaj sij hawm tso na, ces kuv mam li muab coj los nyeem rau peb mloog ib theem zuj zus na. Ces pib rub rooj nug niam txiv, los pib kiag puag tom tshoob nug mus. Ntau nyeem no ntshe nyeem txog ib ob xyoos ntshe twb tsis tas li. Ntau tiag, yus tab nyeem tiag mas tej zaum hnub puav yuav tag lawm, tab sis yog txawm yuav nyeem es kawm tej qho mus mas ntshe yuav ntau heev. Piav txog kev cai thiab cov txheej txheem thaum noj niam txiv rooj. Piav ib nti zuj zus. Rub rooj cob tsiaj, cob txhiaj txheej mus yom. Ces nws muaj tau, nej pom no ne, ntau, zaj tso qaib qhia tsiaj. Ces muaj ntau, rooj noj rooj haus na ces ntshaig rooj lawm. Ces nws muaj ntau, pib ntau li ntau lauj. Cawv yeeb cawv tshuaj los muaj zaj hais, tus cawv poob plag, tus cawv poob plag los nws muaj zaj, zaj quas tus cawv poob plag, nws yeej muaj, nws muaj txhua txhua. Ces nyob rau peb sab teb chaws yog li cas tab sis kuv nyob rau saum phau no na, nyob rau peb sab nyias kuj nyias lawm, tab sis raws li kuv saib phau ntawv no lawv cov xib fwb lawv tau ua cia tseg xyoo 1989 no mas yog lawv ua los ntev lawm tag thaum ub. Ces hais txog txheej txheem, cov txheej txheem, cov txheej txheem thiab cawv thiab cov zaj quas txheej cawv yom. Ces tus cawv thib ib ces yog cawv qhib roog na. Ces tus cawv thib ob yog cawv yeeb cawv tshuaj. Ces tus thib peb ces yog cawv poob plag. Tus thib plaub ces yog cawv txo nra na. Ces tus thib tsib ces yog cawv so ceg thiab cawv daws khau. Cawv so ceg, cawv daws khau no yog tib tug xwb na. Ces mam li yog tus toj mus no yog tus zaj, tus toj mus yog cawv txheeb qhua. Tus cawv txheeb qhua tas ces mam toj mus rau tus cawv sam tsum. Tus cawv sam tsum tas ces mam mus toj rau tus cawv mov dej txiag. Toj cawv mov dej txiag tag ces mam li mus rau tus cawv luam xim. Tas cawv luam xim ces mam li mus toj rau tus cawv piam thaj ne. Ces cawv piam thaj ces seb cawv piam thaj, tas tus cawv piam thaj ces cawv piam thaj. Tag tus cawv piam thaj ces mam li mus piav tom no mam saib ne, mam li mus saib. Cawv piam thaj tag ces yog cawv nyuj. Toj tus cawv piam thaj mus ces yog cawv nyuj. Ces toj cawv nyuj mus ces yog cawv hmo. Cawv hmo tas ces yog cawv tshawb tsum. Cawv tshawb tsum tas ces yog cawv yaug ncauj. Cawv yaug ncauj ces thwm tias tag nrho rau tus cawv yaug ncauj lawm. Ces tag li ntawd ces mus txog rau, tag li ntawd na, ces txheej txheem cawv. Ces lam muab nyeem li no rau sawv daws tau mloog. Es lwm hnub kuv muaj sij hawm no los kuv ho mam li los nyeem rau peb hais txog no ntau ntau. Muaj li cas los kuv mam li los hais rau peb tau mloog dua na. Kwv tij ne, nws muaj ntau, saib mas ntshe ntau heev, saib tsis tag. Lwm qaib, yuav poj niam los txog lwm qaib los muaj tib si na. Nyob hauv no piav tshoob ces pib kiag puag thaum koj mus pib qhaib ntxhais los txog rau cov kiag kev cai kab thoob kev kos ces nyob rau phau ntawv no tag nrho. Nyob rau hauv no tag nrho ne, 12 txog kab tshoob kev kos ces nyob tag nrho rau phau ntawv no na. Tuab peb nti nkaus na, 12 txog kab tshoob kev kos ces nyob tag nrho rau hauv no lawm. Ces kuv muaj sij hawm ho mam muab nyeem rau peb cov hluas na, cov paub lawm, cov yog xib fwb lawm ces thov zam txim ntawm sawv daws na. Kuv tham rau cov uas tub hluas tsis tau paub, es tseem xav kawm peb kev cai xwb. Ho tiv tam kuv thiab, kuv muaj sij hawm no los kuv ho mam muab coj los nyeem rau peb mloog na.